mu Zodiac Exclusive lero tikucheza ndi Dr. Boniface Dulani. Dr. Dulani ndi mphunzitsi wa phunziro la ndale komanso katswiri wakafukufuku pa nkhani za ndale zimene zili kuphatikizana ndi ndale zomwe za mdziko lino. Takulandirani Dr. Dulani. Zikomo kwambiri Gabriel. Kodi ndale za dziko lino zimatsata chikhulupiriro pa ndale? I mean, it's, as in political ideology. Nzovuta kuti ndingavomereze chifukwa pali nthawi zingapo zomwe takhala tikudandaula kuti kuchuluka kwa zipani kwathu kuno kumasonyeza kusowa mfundo zenizeni zogwirika zimene tikuti pa chizungu ideology. Muona kuti zipani zathu zambiri zimasatira munthu, zimavuta zimenezi kuti munthu uchaso akakhala kuti wamwalira mwachisanzo chipaniso chimathera pomwepo, chifukwa anthu amakhala akusatira munthu malo mosatira mfundo zomwe chipanicho chikadakhala kuti chikuyimirira. Zipanizi zikadakhala kuti zili ndi mfundo zokhazikika, bwezitu tikuona kuti chipani chikupitirira ngakhale atsogoleri asintha, kaya chifukwa choti atisiya kapena kuti ayi atulapanso udindo. Nchifukwa chakenso chifukwa chosowa mfundo zokhazikika zimenezi timaona kuti atsogoleri ambiri amalimbirira kuti ndikhalebe pa udindo chifukwa akudziwa kuti akangoti achoka kachipani konso ndoti kakuthera komweko. Ndiye nchifukwa chake timaona kuti kusiyana kwenikweni maona kuti ndi mtsogoleri. Nchifukwa chake tunso anthu lero amakhozanena kuti ndili chipani cha Dulani, mmawa akupita ku nyumba ya malamulo akati ayi ndalowa chipani cha Akamlomo, koma kuti mfundo zimene Akamlomo amakamba ndikugwirizana nazo. Kodi muti mafunse kuti kodi adakamba mfundo zanji akuzani kuti sitikudziwa. Ndi mafunsa zimenezi chifukwa monga mmene mukunenera modi kuti pali timaona ndithu anthu ena kuti akutuluka chipani X akukatowa chipani china, mwinanso ena ndi gulu kumene kumanena kuti ifeso tachoka nawo tikupita ndi awo tikupita ku chipani chakuti chakuti. Kuti kodi zimenezi zimachokera kuti mu chikhulupiriro zimene amakhulupirira mu pandale kapena kwambiri tute zimene nena kuti amangosatira anthu. Ndiye mwina mtsogoleri akati ine ndachoka ndikupita uku anthu enanso akumusatira. Pali ena ake adalembako buku zaka zingapo ndithu zapitazo, aku France timati Jean-François Bayat adakambako kuti ndale edu za ku Africa sizikusatira mfundo zokhazikika ngati ma ideology koma zimayang'ana pa mimba kuti kodi ndani amene akandisamale. Ndiye ngati amene akukusamalani akunena kuti tachoka tikupita uku anthuso amapita nawo. Amene amakusamalani ucha akakhala kuti watisiya kumene ndi mwina anthu ena ake amazabwera kunena kuti ine ndalowano ndakhala ndalowa m'malo mwa ucha anthu amazasatira ameneyo. Nkhani yake imene yofuna kudya ndi imene imaoneka ngati ndi imene imapangisa imayendetsa ndale za kwathu kuno komanso kuti mwina mayiko ambiri aku Africa kuno. Kunena nkhani yokuti mwina kufuna kukadya apo nanga izi timamva kuti chipani X chagwirizana ndi chipani Y ngati ma alliance zimene ziyaso zimayendera ideology yomwe kapena nazonso zili ndi vuto lomwe. Nkhani yake yomweyo yakudyayo dzulo timakambako nkhani ndipena pake nkhani zimenezi za ma alliance. Ndiye pali atsogoleri ena adakambako kuti yayi vuto timonga padakali pano ku DPP mwachisanzo chimene tikukanika kupanga ma alliance ndakuti tili ngati pa mmemo ndiwo akufuna kuti tisutse koyamba, okaso afuna kutsutsa kachiwiri kachitatu, enafe tisadasutse nawo ndi mpaka na nsima yetu kandi msuzi zitheratu enafe tisadasutse nawo. Nkhani yake iti yakuja usakhala kuti tikodi tikagwirizana tingakagwire bwanji kuti mavuto omwe amalawi akukumana nawo tiwachepetse. Mfundo za chipani chathu ndi za awo ndizotekha kuti tazibweretsa limodzi zikhuza kuti thandiza bwanji kuti mavuto apa Malawi pano achepe kapena kuti moyo wa Malawi upite pasogolo. Koma chifukwa choti atsogoleri amazika pasogolo asadaganizire Malawi eno ake ndi mapeto ake ndi awa, tikuona kuti zipani zikukanika ndithu kuti zikambirane. Ndinapereka chisanzo kuti zililu ngati kuuzimba, anthu alupita kuuzimba koma asadanyamuke ayamba kale kukangana kuti mwendo wa mbuyo ine ndikadya ndikautenga ndine, ine mwendo wa nsogolo ine ndikatenga khosi. Sadapite lu sadakaphe kuti akaphako chani kuuzimbako ayamba kale kukanganirana chifukwa choti atsogoleri patsogolo akuzika patsogolo akuiwala Amalawi eno ake. Osakhala kuti akufuna kuti apeze role imene azikapanga player kakakhala mugwirizano.
ndiye mwina ife tikuzitanthauzira ngati kuti akufuna boti akatafuna chilungamo chake tikambeni nkhani topadakali pano imene kuvuta kuti mumvese zimene zikumakambidwa anafenso tikumamvani nkhani tu ndiyoti akakhale wachiwiri kwa mtsogoleri amene angakaime ndi ndani nkhani imene tu ikuvuta pa alliance ndi imeneyo soti akuvutana kuti kodi vuto la magetsi kaya vuto losowa kwa mafuta vuto losowa ndalama yakunja tikakapange bwanji kuti tingakapange kuti mafuta amene watitane nawo palibetu amene akukambirana pa alliance awo zimenezi nkhani ndiyoti akakhale mpando uwu ndi ndani mpando uwu ndi ndani mpando imeneyo kuti akakhale amenewo si anthu wamba amalawi wamba ndi anthu atsogoleri nkhani imeneyo ili pamenepo mukuchiona kuti chimenechi ndi chiopsezo in the case kuti mwina agwirizana ndiye apita ku masankho apambana would that be an issue in terms of how they run government? zikhoza kukhalako zovutirapo ndifotokoze motere padakali pano malamulo amene adasinthira achisankho president ndi wachiwiri wake amene akaime koyambirira pa 16 September lapano angati sadzapezeka mmodzi oti wapeza mavoti 50 pa 100 aliwonse kuphatikizako munthu mmodzi tichati kuti 50% plus 1 pa chizungu ati ngati sadzapezeka ndikuti atsogoleri awiri amene azakhale patsogolo ndi amene akapitenso chisankho chachibwereza komano mtsogoleri ndi otsatira wake amene akhale nambala 1 ndi namba 2 ndi amene akaimenso chisankho chachibwereza sizikathekanso kuti angakasinthe ndiye pali atsogoleri ambiri wakumaoneka kuti sono ngati akatikaniza mpando wachiwiriwo padakali pano ndiye kuti chisankho chachibwereza tingazapeze mwayi okakhala nawo mtsogoleri wachiwiri pamene pakuoneka kuti zikuone kuti kampungwepungwe fa kudziwa kuti ngati saneneratu pano kuti awatenge ngati wachiwiri kwa mtsogoleri ndiye kuti chisankho chachibwerezacho ndiye kuti mipando mwina imene angamakapemphe mwinatu ndi yaku kabineti oti tikudziwa kuti ku kabineti president atha kundisankha lero kuti ayi lero tikufuna muzayendese nawo dziko ine akusankalala mawa lino ndilumbirisa nkusha kuti ayi tinasankha molakwika basi bwereraninso kaya ndi zimene zimakhala pachizungu timatati the pressure of the president ndiye kuti amene wakusankha ndi amene angakuchose ndi mipando imene jamwina ndiyosakhazikika ndi kona anthu ambiriwa akulimbirana mpando umenewu wachiwiri kwa president komanso tibwererenso pa 2012 mukudziwa ino kuti atatisiya malemu a president Bingu Mutharika panalinso ngati mpungwepungwe kuti DPP yomwe inali yolamula kungomwalira a president malemu a president Mutharika mawa lake PP inalowa mbwalo chifukwa chokuti a Joyce Banda anali atapita ku PP ndi mwinanso pali zipani zikumaona pamene paja kuti sono titasankha munthu uyu mwatsoka ndi kukhala kuti zatichitikiranso zina zake patsogolo ndiye kuti tikuzanso kupezeka kuti mwina ife tinali olamula mmawa atapezeka kuti tili kumbali yotsutsa ndiye zikuonekanso kuti zipaninso zimene zina ndi zina zikumaonanso pamene zikuona patsogolo pachichewa timati paja achinyamata amati kugemu kuionera patali ena akuionera patali sakuyang'ana yapano ili ngati masewera chess munthu amene amangoyendesa pano ndi apa kumangoyona muvu imodzi amaluza andinene mapanga choncho kwambiri ndipapeza kuti ngakhale ndikuswera game ya chess yoti yapansi penipeni nthawi pang'ono peza kuti ndaluzatu chifukwa sindimayang'ana patsogolo koma tikayang'ana environment ya politics yapano mwina ndiyosiyaniyana pang'ono ndimene zinalili nthawi ya Bingu ija pano patsopano it is clear kuti mtsogoleri akuyenera kupeza 50+1 it is clear kuti ngati tikupita ku runoff tizayenera kukhala awiri awotsatirana kutsogolo amene adzapikisane kodi mukuona kuti in the search for my running mates zipani zimene zikuoneka zikulu zingamayang'ane zinthu zotani ngati zothandizira kuti amene akhale nawo pa ubaleyo amene amtenge ngati running mate athandizire kuti apeze 50+1 chabwino choyambirira atsogoleri amayembekezera kuti wachiwiri kwa president ayesere ndithu kuti nawonso awabweresereko mavoti ena ndithu kuti awapititse patsogolo makamaka ndi nkhani ya 50%+1 tikaonatu tiunikire tibwerere pang'ono
mukafukufuku wathu Afrobarometer wa chaka chatha mu August tidafunsako kuti kodi chisankho chitachitika lero mungavotere ndani. Ndiye mungati mungakumbukire pafupifupi nambala yongopitirira 4 pa anthu 10 aliwonse adanena kuti akhoza kuvotera mtsogoleri amene chipani cha DPP chingapereke. Achiwiri anali a president amene tili nawo Lazarus Chakwera, mwe panali anthu ngati sindikulakwitsa 28 pa 100 aliwonse anena kuti akhoza kuvotera Chakwera kapena tine kuti mtsogoleri wa chipani cha Malawi Congress. Sono muona kuti zipani ziwiri zimenezi ndi zimene zinali patsogolo kwambiri. Chachitatu panali UTM, koma ngati sindikulakwitsa UTM inali kumbuyo ndithu panali pa 8 kapena 7%. Kunatasa kuti zipani zikulu zaziwiri ndi zimenezi MCP ndi Democratic Progressive, komatu pa zipani ziwiri zonsezo palibe amene mtsogoleri amakhala kuti akufika pa 50% plus 1. Ndiye chifukwa chake anthu ambiri zipani zambiri zili kalikiliki kuti kodi mwina titaphatikizira ndi awa kodi tikhoza kufika pa 50% plus 1 ipo. Komabetu chimene anthu ndikuona kuti ambiri tikungolingirira pa 50% plus 1 koyambirirako. Chifukwa ngati chisankho chitapita kuchibwereza ndiye kuti tikhoza kusaona kuti titakhala kuti chisankho chinachitika August mwa chisanzo chaka chatha pamene Afrobarometer anapanga kafukufuku wawo, ndiye kuti a DPP ndi a MCP akanapita mu chisankho cha chibwereza. Ndiye kuti zipani zina zonse zomwe zinakhala ndi atsogoleri awo kuti anapikisana nawo zikadapindira kupanga chiganizo kuti kodi tisapotera ndani pa awiri amenewa. Anthu zipani zikhoza kupanga mfundo yawo, komanso anthu amene amasatira chipani sikuti angangokachita zomwe chipani chawauza. Iwo ajaso anthu akhoza kukapanga mu chiganizo chawo, chifukwa chipani chikhoza kundiuza ine kuti kavotereni a Gabriel pamene ine ndifuna ndikavotere achipira achaje. Ndiye ulo chipani chitandiuza ine ndikavoterabe achipira achaje chifukwa sindikungofuna kungopanga zimene achipani changa chandiuza. So tikachoka mu August chaka chatha kufika pano nthawi yapitapo ngati ma dynamics zinthu zina zasintha ndithu kuti kafukufuku wina atati achitike lero mwina kutheka kuti sangapezenso zimene zinapezedwa mu August last year. Ndizotheka chifukwa mwinanso mwandifunsa bwino chifukwa anthu ambiri timalakwitsa ngakuyambira andale makamaka kuti oya kafukufuku amene ngwabodza ife tili ndi anthu ochuluka amene amatisatira. Funso limene timafunsa nthawi imeneyi timanena kuti chisankho chitachitika lero mungavotere ndani. Ndiye kuti funso lomwe tidafunsa ndi la mu August chaka chapita. Muona kuti kuyambira chaka cha August wa 2024 kufika siku lomwe tikavote papitatu chaka chathunthu ndi mwezi umodzi. Ndizotheka kuti atsogoleri andale akhoza kuyang'ana kafukufuku ameneocha kuti kodi nchifukwa chiyani anthu akunena kuti sangativotere ife, zomwe tikulakwitsa ndi ziti. Akhoza kupita kukayamba kukonza zimene zicha. Ndiye kuti ngati akonza zimene anthu amakhala kuti akukhumudwa nazo zikhoza kutheka kuti nambala imene ingawavotere yachulukanso. Komanso zili zotheka kuti kaya tingoyerekeza amene anali patsogolo akhalanso mwina agwiritsa ntchito zosatira za kafukufuku amene uja ndikupitanso ndikukamemeza amalawi ochulukirapo kuti awavotere. Nzotheka ndithu kuti akhoza kuzapambana mwina nanga pamene pajanwana kuti sangapeze 50% plus 1 palibe chipani chomwe chingapeze. Nzotheka kuti akhoza kukamemeza anthu ochuluka ndikukapeza kuti apitiriranso pa 50% plus 1. Komanso nzotheka kuti gawo lawo solikhoza kukhala kuti lachepadi chifukwa kuti pena kuti ukhoza kungoti basi ndawu ina kale nkungokhala osachita china chilichonse. Nzotheka ndithu chifukwa kafukufuku tinafunsa kuti kodi muzavotera ndani chaka chammawa. Tidafunira kuti mutakhala kuti mukuvota lero mungavotere ndani. Kafukufuku amene doko cholinga chake chimakhala chani? Chabwino. Sono bungwe la Afrobarometer titere kuti bungwe la Afrobarometer liyambike lidayambikatu ndi anthu atatu panali a profesa ina anali ku skulu ya Kajenjede ku University of Cape Town timata Professor Bob Mates alipo ndithu padakali panamaphunzitsa ku University of Strathclyde ku Mangaland. Ndiye kuliso Professor Jima Boadi aku Ghana omwe ndi ameneyo ankaphunzitsa ku University of Ghana ku Ghana. Ndiye panalinso a Professor Michael Bratton amwe amaphunzitsa
ku Michigan State University. So pautatu awo ataunikira amaona kuti kawiri anthu ambiri amafuna kulankhula m'malo mwa anthu enu ake. Mmazoti anthu amanena kuti Amalawi akuganiza zotani, ndipo pamakhala mamulumuzana amene amafuna kunena kuti ine ndikudziwa zimene Amalawi akuganiza, ndi umatifotokozera kuti iwowo akuzithemba kuti ndi anzeru, akudziwa chilichonse Amalawi akulankhula, kapena kuti pa Africa ponse pano anthu aku Africa tikuganiza motani. Komanso kwambiri zaka za mbuyomo anthu amangona kuti tikamayang'ana zosatira zakafukufuku pa chizungu tinene kuti data kwambiri ku Africa kuno pamangokhala kuti data palibe chifukwa kuti palibe amapanga kafukufuku otereyo kwathu kuno. Ndiye akuluakulu atatu amene ndatchulacha ananena kuti onse ankapanga kafukufuku wawo, wina amapanga ku South Africa, wina amapanga ku Zambia, wina amapanga ku Ghana. Ataona kuti anthu fetu kupanga tu kafukufuku ofanana, bwanji tingobwera limodzi mwina tipemphe anthu amene angatithandize tipeze ndalama tizifunsa mafunso onsewa ano ku Africa konse kuno. Ndi chifukwa ndimene inayambira Afrobarometer 1999 tinayamba ndi maiko 12 kuphatikizako Malawi ino, kenako papita nthawi takhaso tikuchulutsa kuti padakali pano timachita kafukufuku ameneyo maiko pafupi 40 amu Africa muno. Tikambe za kafukufuku okhudzana ndi ndale ngati kunoko ku Malawi chiyambire ni cha kumatuluka malipoti ya Afrobarometer awa ndikudziwa kuti inu munayamba nawo mwina kuyambira cha 2000 or thereabouts. Kodi zimenezi nthawi zina zimaoneka kuti pakati pathu ngati dziko muno Malawi zimabweretsa ka political tension. Zimene zija sizimakukhudzani inuyo ngati munthu? Takhala ife tikumayimbiridwa tu mafoni tikudziwa kuti ananu amaphunzira kuti musamale. Takhala tikuyimbidwa mafoni ndi anthu aku polisi kuti chenjeza kuti muyende mosamala pali anthu enake akufunafunani. Chimene chimakhala kuti mina kusamvetsetsa anthu ambiri mina amasokoneza kuti izi ndizofuna za Boniface Dolane kapena anzawo amene amapanga kafukufuku ameneyo. Izi tu ndizomwe akunena Amalawi. Ife chimene tikupanga ndiko angukatolera maganizo Amalawi aja ndikuyika pamodzi ndikuabweretsa poyera. Komabe mukuona kuti kafukufuku uyo akatuluka zotsatira zake zikatuluka pakumakhala chidwi cha adindo kuti amvetse kuti kodi chimene angachite kuti athandize anthu ndi chani. Chifukwa kawiri tu anthu anzathu andale amatipeza amatifunsa kuti kodi monga kampeni tikupanga tu manifesto athu kodi ndi ziti zomwe Amalawi angafune kuti tipange tikambe zoti tichite. Tinapangako nthawi nake kafukufuku. Ndifunsabe ndikuduleni kuti zimabwera kufunsa kumene kumabwera pa nthawi iti, nthawi yoti tikupita ku kampeni kapena ngakhale pamene mwangotulutsa zotsatira za kafukufuku ina aliyense. Makamaka tikamayandikira ku kampeni ndiye chidwi chimakhalapo. Mwina palipena pake kumakhalanso mwina kusamvetseseka kwambiri mwina pa Malawi pano anthu ambiri amayesa ngati kafukufuku wa Afrobarometer timapanga nthawi yachisankho ku Malawi kuno pamene amaveka kwambiri. Koma kafukufuku wa Afrobarometer kumakhala zinthu zambiri. Nkhani yambiri makhala ya democracy kuti kodi anthu akufuna adi ulamuliro wa democracy kapena akufuna titabwerera ku chipani chimodzi kapena asilikali ankhondo aziyendetsa dziko kapena munthu mmodzi pa chizungu timati dictator. Kalekale ku Roma amakhala dictator oti chimene wagamula iyeyo ndi chomwecho basi chichitika. Ndiye kodi amafuna ulamuliro otere. Pali nkhani zambiri zachuma kuti kodi chuma chikuyenda bwanji. Kodi nkhani yakatangale timafunsaso zimenezo. Timafunsa kuti mwina kuti ngati chaka kafukufuku wapitayi tidakampako nkhani za polisi timati police professionalism. Kodi anthu akapita kukadandaula ku polisi kapena kupita kukafuna kuzipatala ku sukulu akumapasidwa ulemu wanji. Pali zinthu zambiri ndithu zomwe timafunsa mukafukufuku ameneyo. Ndiye ku Malawi kuno kwambiri timagwira kwambiri ichi chofunsa kuti kodi angawine chisankho ndi ndani. Ndi funso limodzi pa mafunso mwina pafupi 300 amene timafunsa omwe timafunsa kuti mungavotere ndani. Pamakhala zinthu zambiri zimene timakhala tikukamba. So kafukufuku zaso sapangidwatu kuti chifukwa akupangira ku Malawi kuno nthawi yachisankho. Kafukufuku wa Afrobarometer timakhala ndithu ndi nthawi yathu kuti pano tidayamba monga mtanena kuti tapanga ma 10 rounds. Pano pati kumaliza kuteroko padakali pano tikulankhula pano
anzathu ku South Africa akupanga akuphunzitsa kuti ayambe kupita ku field. Akamaliza ku South Africa apitaso ku Mozambique, komanso tiliso ndi anzathu ena omwe ayambe kafukufuku amene ku Guinea Bissau ku West Africa uko. Akamaliza amene uchadoti gawo la round 10 tikakoti tatseka. Tikatero tiyambiranso kupanga kukonzekera round 11 imene itizayamba mu January 2026. Kumalawi kuno ndiye sakuti ngati tizapange ndi kuti ndi cha mu Oktoba November chaka cha 2026 ndi sayembekezere zotsatira zakafukufuku winanso kuchokera pano kupita ku September. Afrobarometer ayi tisayembekezere apo ndio tikoza kuneneratu kuti sachitikaso ngati pangakhale kuti pachitika kafukufuku wina chifukwa tiliso tuni mabungwe ena amachita kafukufuku ngati amene kumalawi kuno kuyang'anirapo za chisankho. Pali nthawi zina tili ndi bungwe limene limagwira konso nthawi zina la Institute of Public Opinion Research timapanganso kafukufuku nzoteka kuti tisanafike chisankho chinacho chisanafike nthawi la chisankho mudzamvanso duda aipo osati Afrobarometer akupanga kafukufuku akufuna mwina kugawa kuzolengeza za kafukufuku mwe apanga kumalawi kuno chisankho chisadafike. Tibwerere ku nkhani yathu ya ndaleja kupita ku September 16. Monga mmene munanenera muja ifenso pa street anthu akunena ndithu ndioneka kuti nkhani imene ikhale very stick kupita ku September. Mwina ni nkhani yakuti ma presidential candidates amene ali ku zipani zikuluzikulu apeze ma running mate. Ngati katswiri amene mmatsata bwino zimene zizi, what is your prediction? Mukuona kuti tiona zotani kusogolo? Mwina inecho ndikuona kuti ayesesa kuti apeze achiwiri hawo amene angawathandize kuabweresera mavoti. Tione kuti pa tikangana mmene anthu apa Malawi pano tilili nambala ya anthu chiwerengero cha Malawi 44% 44 per 100 aliwonse ngakumwera, 43 ndi achigawo cha pakati. Ndimona kuti 44 ndi 43 zikangati zikutani zikubalansana. Kumpoto ndi 13% ngati sindikulakwitsa. Ndiyo kuti atsogoleri wamuona kuti zimene angayesere aziyesera kuti apeze mwina ine mmene ndikuonera tizaona kuti akulimbirana kuti apeze mtsogoleri wa chigawo cha kumpoto chifukwa adziwa kuti kumwera ndi pakati akufana na mphamvu. Ndiyo kuti komwe angathe kulimba kuti akapeze kuti apitire pa 50% plus 1 paja ndi chigawo chimene chichakumpoto. Inde izi assumption yake pena kuti kaganizidwe kake kamene kangonera kuti anthu onse akumwera avotera munthu mmodzi, apakati avotera munthu mmodzi, akumpoto chifukwa koma tikuziwa kuti sizimayenda choncho. Koma ngati pali poyambira tinakamba kale kuti pakafukufuku watu napiza kuti zipani zazikulu ziwiri ndi DPP ndi chipani cha Congress. Munafusa so ndipo funso lanu munandifusa lijalona kuti kodi izi zikuchitika mafuta kayachani zikhuza chisankho. Kuna tunataka kafukufuku ameja amonesa kuti DPP ali patsogolo, MCP ali pambuyo. Ndiye kuti muona kale kuti amalawi zinthu zimene zijazo zikuapangisa kai kuganiza kuti kodi tivotere ndani. Komanotu mwina kusakhala kuvotera kunena kuti osati kuti chifoti akusangalala nawo enawa koma chifoti sakukhutisidwa ndi amene alipowa. Panakhala pa chizungu tikananena kuti not because they like chipani china icho koma chifukwa choti akumuditsidwa. Tibweraso nkhani imeneyo chifukwa ndikutengerani ku Pastor Reta imene anatulutsa mabishop ampingo wakatolika. I think issue imeneyo inali so addressed very thorough. So tibwera kumene koko kuma pa makandide running mate. So pena so ayang'ana mwina kuti kodi ndi constituency iti imene ingakuchulisire mavoti ndi kuzokhala azimayi ngapenanso achinyamata akuza kusankha kuti mzimayi komanso wachinyamatireko mwina tikandichichewa chimene chakwathu kuzomba chinyamatire kuti mwina mwake chifukwa panthu 100 alonse analembetsa 54 ngachinyamata amene ali zaka zochepera 35. So zimene zikuza kukhala kuti ayesera kuti mwina angakopeko anthu amenewa chifukwa kuti muone ngakhale 2020 chisankho chicha kuphatikizana kwacha akwera ndi malemu achilima mwina so kunathandiza kuti
azathu aja apeze mavoti omwe anapeza aja chifukwa zinatheka kuti ndithu tonse alliance inapeza ndithu mavoti ochulukirako madera onena kuti chipani cha Congress chokha pachokha sichikadakwanisa kupezako mavoti, komanso akudziwa kuti adapezako so mavoti ena mwina a UTM paokha sakadapeza. Ndiye kuti kaganizidwe aziwerengera choncho kuti kodi amene anengambweretse atibweresera mavoti otani. Mwina ndizimene ndingaganiza inuyo akatswiri kafukufuku wa ndale mwatiuzapo mbuyo muti ndale za dziko linolo ndizogawana za zigawo. Nkhani meja inasintha ndikufusafusa limene chifukwa kuti tikuona kuti mwina mzigawo zina muli zipani, muli atsogoleri ndi zipani za ndale, muli atsogoleri amene akutsogolera zipani za ndale ochuluka kuposa mzigawo zina. Tikatengera science imene yakuti ndale zathu za zigawo, chisankho cha mu September chingakhudzidwe ndi outcome zikhudzidwa chifukwa titenge chipani cha Malawi Congress ndi chipani cha DP cha Democratic Progressive. Mundivomereza kuti a DPP stronghold yawo akamawerengera amayang'ana chigawo chakumwera. A Malawi Congress so stronghold yawo amayang'ana kwambiri chigawo chino cha pakati. Pamene kumpoto kulibe kuti anganeneko winake kuti kuno ndiye ku stronghold kwathu kuno. Ngakhale zipani zomwe asogolerake kuchokera kumpoto palibe amene anganene kuti chigawo chino ndi changa. Palibe ndithu chifukwa choti kumene kuja anthu ake amakavotedwe kake amakhala mwakasintha ndithu. Tikungochita generalize sitikunena kuti aliyense amapanga tero kuti onse akumwera ndi DPP kapena onse apakati ndi MCP, koma tikatengera stronghold kumene kuli anthu owasatira ambiri ochuluka zipani zathu zizi pamene amakhala ngati poyambira kwina kuno amakhala ngati kuti aonjezere pamene pomwe adayambira. Tikatengera zimene mukunenazo ndetiye tiyang'ane ngati chigawo chakumwera kumene ndi stronghold yodziwikiratu ya chipani cha DPP. Tikuona kuti kumene kukwatuluka atsogoleri atsogoleri a UTM anakuchoka chigawo chimenechi, atsogoleri a Kondwani Nankhumwa akuchokera chigawo chimenechi, Mai Joyce Banda akuchokera chigawo chimenechi, Atupere Muluzi akuchokera chigawo chimenechi. Musemo kuganiza kuti zimenezi zikhoza kuchotsa base ya DPP ndikuwapanga mwina disadvantage manjira ina. Nzotheka kuti mavoti aku chigawo chakumwera kuzokhala ogawana, koma mkafukufuku mwathutu kuti muone kuti support ya UTM, UDF kapena PDP nzochepa kwambiri, nzochepa. Komanonso mwina zimene ziso zikhuza kupangisa kuti ma alliance timakambirana aja amene angachitike mwina mosavuta akhala anthu ngati amene aja mwina ali ndi zambiri zowafananisa akuzonera kuti mwina ifeyo tiyanjane tipange limodzi tigwire limodzi kuti tifike 50%. Sono ndiye kuti kuchigawo chochikangati chimene chikwagwirizanisa anthu ndi chigawo osati ideology koma chigawo kuti kuchokera kuno. Mwina pali zikudzandikumbusa nkhani imodzi chimene timapangira kuti ndale zoti iyaitije chifukwa anthu anena kuti kumanisogolera kachokera uku chigawo ichi ndiye kuti feyo tukuno kwathu kuno sitidya bwino, koma kachokera kwathu kuno ndiye pamene patidya bwino. Vuto linanso limene lilipo pa Malawi lomwe mwina kwambiri sitimalikamba, mwina ndapeza mwayi ndilikambe pano nkhani ya umphawi. Mwina chinthu chimodzi sitimakamba pa Malawi pano ndiye Gabriel ndiye dziko lino ndilosauka. Nkhani imene yuso asogolera anthu pano kampeni ali paliki ndipanga ichi akapita amene angawine olata wina ena tsiku loyambirira akatiuza kuti tapeza kuti kulibe kalikonse. Budget yathu dziko linolo ndi yaying'ono kuti tingapange zinthu zambiri tipena pambiri timafuna ndi bwinodi timakhala malemu abingwa mtagana tizichita dream in colors mwina ndi bwinodi koma zambiri sitingakwanise. Budget yathu 6 trillion kwa chatoti lero chaka chino ndi teni tigwiritse ntchito state exchange rate ye 1.7 teni tigwiritse ntchito imene timapeza anyamata musika ya 4,000 kwa chatu the dollar mpeza kuti 6 trillion icha si ukwananso $2 billion. Tiyendesere dziko lonse lino ndikupasani chisanzo University ya Michigan ku America. Budget yawo ya chaka cha 2023
inali 86 billion dollars. 86 billion kuti ayendesere university yoti ili ndi ophunzira 51,000. Ife dziko lathu lonse tilipo anthu tingoyerekeza 22 miliyoni, tonse tinyosolerane ka 2 biliyoni. Tikusoso kuti pemili poso paliso katangale. Koma olo katangale kana kakuti sadachitike. Kandama kathu kankochepa. Chimene ndikadakonda ine anthu asogolera anthu amene akufuna kuyendetsa dziko lino azitiuza kuti kodi chuma cha dziko lino tingachikulitse bwanji kuti tichoke apa pa 2 billion chabwino tingofika pa 5 billion pa 10 billion. Chifukwa mavuto a dziko linolo ndi akulu. Zipatala, sukulu, timange misewu, tikaya zina tiyendese za agriculture, kandama kathuka nkochepa kwambiri, koma tiye tingakakulitse bwanji. Nkhani yathu ikuchokera ku nkhani yomweja ya running mate, ndiyo tikugwizana kuti mwina zipani zimene zipite kuchisankhozi zafuna running mate wochokera mwina ma alliance. Koma mbiri ya ma alliance mdziko muno ndiye kuti mwina mbali ina imapezeka kuti pomalizira pake yakhumudwa mwanjira ndimafuna kuti because maybe they're not legally binding agreements. Ndimafuna kuti ndione kuti kodi zitakhala kuti wina sanasunge pangano ndifunse kuti zikhala zophweka bwanji kwa zipani zing'ono kuti zilowe m'migwirizano ya mtundu umenewo. Nkona ndinakuwuzani paja kuti anthu alliance angofuna kuti akagawane nyama asadapite ukasaka. Kodi anthuso china chimene azizifunsa zipani zinazi kuti kodi ife chimene talowera alliance nchiyani komanso tikubweresa chiyani. Chifukwa ngati upite ku alliance ndipereka mwachisanzo ndifotokozetere kwa maiko anzathu amene zimenezi zimachitika kawiri pali alliance yonena kuti tikungofuna kuti tikugwirizana kuti tiwine mipando yambiri ku parliament, ndeteni tipange limodzi pa chisankho, koma inu mukapanga uku ife tikapanga uku ndikuti tonse tikawina. Tikakapambana ndikuti boma lomwe likapangikero tikagwirizana ngati mgwirizano kuti no tikayendetsere limodzi. Musapeza kuti ndipo ndikukayikira ngati pali dziko limene kuti ma alliance amakhala kuti akukhazikisidwa ndi malamulo. Kufa kumalawi kuno timayembekezera kwambiri chilichonse tene zikhale legally binding, zikhale malamulo. Chifukwa ine ngati ndapita mboma telekeso kuti boma kuti liyendetse dziko lino ma MP tinayo 193 kuti malamulo aduse ku parliament akufunika theka la 193 ndiye kuti ndichane 96 ndiyo akufunika ma MP 97 ndiye kuti chipani chomwe chasogolera mgwirizano chikuzona kuti okay ife tili ndi aphungu 90 tikufunika ena 6 or 7 kuti zinthu zitiyendere ku parliament. Ndiye akakambirana ndiye nake kuti ino muli ndi ma MP 5 ino muli ndi MP awiri tirani tibwere limodzi tigwire ntchito limodzi. Ndiye mphamvu imene zipani zazing'ono zili nawo ndiona kuti ngati mgwirizano uja sukuyenda kapena kuti zofuna zawo sako sizikwaniritsidwa akuzona kuti ife ndiye tikutuluka. Ndiye kuti boma limene licha lisowa nambala anthu okwanira ku nyumba ya malamulo kuja kuti ayendetse. Ndiye kuti ayenera ayesese ndithu kuti awauze anyengerere awo kuti abwere agwire nawo limodzi. Kaya awauze kuti ayendere tikupasaniso maudindo awiri atatu kuti mukhalebe chonde musachoke. Ndiye mphamvu imene ali nayo anthu amgwirizano. Koma patakali pano sizikuziwa kuti kodi mgwirizano ungofunika kuti mwina kuti tiachotse amene ali mboma kapena kuti tikufuna kuti tizayendetse boma kusogolo kuno. Palibe chimene zikuoneka kuti kwakukulu azakhale ni mpando ndindani mipando ingati ndi zimene zikukhala kuti zikulepheretsa athu nkhani zimene zikukhala. Mungalimbikitsa anthu kuti popanga chisankho chawo ayang'anire kwambiri nkhani yakuti ndani wagwirizana ndi ndani potengera zimene mukunenazo. Zotheka ndithu chifukwa choti anthu anena kufunsa kuti kodi anthu yawa akugwirizana chifukwa choti mfundo zawo zikufanana ndizoti soko akuza kuti thandiza dziko lino kapena akungofuna kuti
akagawane kamemo kamene kalipoko kandrama kathu kochepako akangogawana alemeretsane paokha. Ndi amalawi ayenera kuona kuti kodi mgwirizano wake wane akuona kuti uthandiza amalawi, uthandiza dziko lino. Ndi chomwe chimene amalawi akuza kumazifunsa, osati chifukwa kuti eno anthu akungofuna kuti akagawane mipando. Nkhani ina imene ili pakati pathu ni nkhani ya kukonzekera kumene kwa chisankho cha mu September. Nkhani zimene zikutuluka pakadali pano metu yankhulana ndi ziwiri zikulu. Nkhani yokhudzana ndi smartmatic, chimene akuti nchimashini chimene anthu ena akuona kuti mwina chidzasokoneza zinthu. Komanso pali gulu lina limene likuona kuti mwina utsogoleri wa ku Malawi Electoral Commission mwina sukuchita zimene uyenera kumapanga. Mukuona kuti zimenezi zingakhudze bwanji ntchito yonse ulendo onse wopita ku September 16. Ndiyambe nkhani ya utsogoleri wa ku Malawi Electoral Commission chifukwa choti anthu ayenera kukhala ndi chikhulupiriro ndi Malawi Electoral Commission ndi utsogoleri wake. Chifukwa ngakhale chisankho chitakhala kuti chayendesedwa bwino ndithu mwa ndondomeko yake motsatira malamulo, ngati anthu alibe chikhulupiriro zizakhala zovuta kuti avomere zotsatira za chisankho chimenechi. Komano tisangoonanso kuti chifukwa kuti anthu ena ake sakusangalala ndi mmodzi kapena awiri atsogoleri a ku Malawi Electoral Commission chifukwa chokuti akungowaganizira kuti anasankhidwa kapena ndi chipani chomwe chilipo pano chikulamula. Komanonso tu anthu tikamachita accuse anthu eti tiziperekanso umboni okwanira kuti kodi anthuwa alakwitsadi monga momwe tikunenera. Chifukwa tonse anthu amene akutsogolera achape akhala pa mpando ndithu ndi jaji wa ku High Court. Osogoleranso amene atimati chief elections officer ndi mpando ya dziko lino ati yokuti aliso ndi maphunziro oyeneretsa. Ndiye ngati pangakhale kuti kupempha kuti atule pansi udindo tiyeni tionese kwenikweni kuti kodi zimene kwenikweni tikunena kuti alephera ndi ziti. Inuyo ngati munthu akuti matsata zimenezi mukuchiona chimene akutanthauza anthu kuti achokere anthu amenewa? Tinkutengera mkati ya chief elections officer sizo kaso za chilendo anazanenedwa kuti ayi amenewa anali a Malawi Congress kaleko ankale mpako zinthu za Malawi Congress. Ndiye mwina funso langa lingafunse kuti kodi munthu yemwe anali wa Malawi Congress ndosayenera kukhala mtsogoleri chief elections officer? Sikuti chifukwa choti ali ndi chipani china chake chomwe chingalepheretse, koma tione ntchito yomwe akugwira ndiyolepheretsa kuti angakwanise. Chifukwa tunde tinena kuti tizisankha amalawi okhawo amene sali ndi chipani china chilichonse. Sindikunena kuti Bambo Mpesi ndi Malawi Congress, koma ndikunena zimene anthu akhala akumanena kuti ndi zimene akuti yayi koma amenewa anali amenewa akakhala pa mpando a Malawi Electoral Commission. Malamulo amanena kuti mtsogoleri wa Malawi Electoral Commission chairperson akhale munthu woti ndi judge wa ku High Court. Ngati ali nazo zonse zokwaniritsa mwina tinene kuti akanakhala kuti anangokasankha munthu wina wake wapena pake kuti bwera uzakhale apa mwina mbwana akakhala mfundo yokwanira. Koma sindinena kuti chifukwa kuti ali ndizo ayeneresa, koma ayeneranso iwo akamakhala azidziwa kuti ntchito imene anthu azawachite judge kwambiri chifukwa cha zakamba izi sizoti chifukwa kuti alakwitsa alephera ntchito yawo, koma chifukwa kuti mwina anthu ali ndi nkhambakamwa zina zikozokhala nkhambakamwa kape kapena nkhawa zoti ayi mwina akhoza kuzasokoneza zinthu. Koma ndi ntchito yovuta kukhala chairperson wa Malawi Electoral Commission, ndi ntchito yovuta ndithu kuti kukhala munthu mtsogoleri ngati chief elections officer. Tionenso mwina pa chizungu timati president kuti anthu amene achoke ndiye kuti kusogoloko wina aliyense akazanguto inunso munachezako ndi Gabriel Kamlomo nthawi yake ndi Gabriel ayamba akuyimira ndiye kuti nanunso basi kuti musakhale chairperson wa Electoral Commission. Zizakhala chilungamo ngati iyayi kapena inu abambo anu anali akuti ndiye kuti basi musakhale apa. Tiyeni tioneka tisayang'ane kuti kodi anthu andi ndani, koma tione ngati akulephera ntchito yawo ndiye pamene pofunika tipaonekire kuti iyayi apa mwalephera ntchitoyi ndiye kuti simukwanisa. Pa bwalo la koti 2020 litagamula linanenetsa kuti Malawi Electoral Commission ilinena kumasata zinthu
mwandondomeko yake mosatira malamulo. Ndi pepani ndizoti ndi malamulo kwambiri koma ndipasani chisanso chimodzi. Anthu ambiri anapempha kuti ayi kale kukuchene nthawi imene anthu amalembetsa za chisankho panapezeka tikuzoti anthu ena ake sanalembetse ati ndi anthu amene kuti ayi monjezereso kuti anthu amene analepheraja ena oti anali ndi zifukwa zokwanira za unzika kuti ena adalibe mpaja bwalo lidalamula kuti ayi amene aja apatsidwe atani akalembetse koma electoral commission ena kuti okhawo amene analibe nthawi imene amalembetsa ichi. Sono muti muone lamulo la dziko malamulo amene anasinthidwira pali nthawi yoti lamulo linapereka kuti nthawi yokha ndimene anthu angakalembetse pa chisankho. Electoral commission ikanangoti atsegulanso kuti aliyense abwere kukalembetsa ndikuti panali nokuti kupita ku court mawa mosavuta atona kuti apa analakwitsa ndi pena pake zinthu zimangofuna kuzimvetsetsa za mathematics mwina ndisalowereko chifukwa mukumvetsa bwanji zama munalembetsa hayi ndinalembetsa mukumvetsa bwanji kuti system ya mathematics cholinga yake ndi chani? Okay. Inayo ndingonena nditere ndilankhule motere mukafukufuku wina wake tidafunsa kwa anthu kuti kodi mmene nkhani yolembetsa iyi mudayiona bwanji. Anthu ambiri ananena kuti inali nthawi yosavuta zizidawatengere kupitirira anthu ambiri amene ati zizinawatengere kupitirira mphindi zisanu kuti alembetse. Ndipo anthu ambiri akuona kuti zinthu zichazikuone ngati zidathandizako kuyendetsa kuti zinthu ziyende mwachangu. Nkhawa omwe ilipo ndi akuti iyayi kwina kwake akukhala ngati amabera palibetu mwina ndikhala ngati mneneri wa mathematics. Nkhani yayikulu ya mathematics tu imakhala kuti kodi anakapezedwa bwanji osakhala kuti technology yawo inagwiritsidwako ntchito kwina kwake kubera chisankho. Kapena mwina anthu ena ali ndi umboni oti ineyo sinaoneko sinaumve kwati so ndisanene kuti mwina izo zonse zingatheke koma kumvera kwanga kuti izi ndi ngati njira yofulumizisira kuti zisankho tizitha kuziwa zosatira za zisankho mwachangu. Komano mathematics payokha siyo kuti ingalephereseso zipani kapena anthu ena akafukufuku ngati ife kukawerengera nawo mavoti ku constituency kapena pa tally center pa polling center. So ndizotheka kuti kuchita kufananisa nkhani yazosatira zomwe zingalengesedwe ku mathematics ndi zomwe zatuluka pa tally center. Ngati ineyo ndingakuuzeni kuti ndili ndi nkhawa ndi mathematics mina ndinenepo apa ine nkhawa yanga siyonena kuti technology imene chayo ingakagwiritsidwe ntchito kuti ukabera chisankho. Nkhawa yanga ndiyo kuti izagwira adi ntchito mmene akuyembekezera Malawi Electoral Commission pa siku la chisankho chifukwa maiko angapo komwe kudakhala vuto linaliro kuti technology inazapezeka kuti zachita crash zasokonekera pena pake nde zinthu zija zikasokonekera zikozanso kumapangisa anthu no kuyamba kukhala ndi manong'onong'o ena chifukwa technology imene chatu ikufuna network ikufunika magesi. Inde Malawi Electoral Commission atiuza kuti ayi mwina tizakhala nawo machine awiri pa polling center iliyonse iya magesi mwina tili nawo ma generator komando tikuziwa nthawi zina mavuto amafuta azapezeka kuti mafuta aso atha kusono zikazakanika nditi zapanga bwanji ngati tawerengera china chilichonse pa mathematics. Tipite ku nkhani ya pastorate jani makamba chifando kuganiza kuti iliso critical ku nkhani yopita ku September 16 mu pastorate imeneja ma bishop ampingo wa Katolika akulimbikitsa anthu kuti adzatuluke apite kukaponya vote. Ngakhale kuti iwo omwe mabishopu akuvomereza kuti anthu ambiri mwina anagwa ulesi ndi okhumudwa ndi mmene zinthu zakhazi kuyendera kuchokera 1994 kufika panopa. Akunena kuti ngati ndikuwamva bwinobwino pitani mukavote ngakhale zinthu zili choncho mukasankhepo mtsogoleri amene mumuona kuti bolako not an easy thing to do. Muona kuti anthu ayambe kuyang'ana zinthu ngati ziti zina makambapo kwa kudziwa kunjako anthu ena kukamba zina mwina za msinkhu wa munthu akukamba za corruption akukamba nkhani zambirimbiri anthu ayang'ane ziti kuti adzathe kupanga poyamba ngati mugwirizana nawo abishopu adzathe kupanga ndogwirizana nawo kwathunthu kuti anthu atuluke akavote ndipo mwina tikadakhala ndi tikanacheza izizi kulembesa kuja kusadati kapena kusadachitike chifukwa ndikanakhala nawo ine munthu mmodzi olimbikisa anthu kuti akalembetse ndithu akavote chifukwa
ndipo timanena ife amene tikamaphunzitsa za zimenezi za ndale timanena kuti palibe chinthu ngati kusavota. Wina aliyense amavota, ngakhale amene wasankha kukhala ku nyumba ndi kuvota ndithu, chifukwa ndiye kuti kuvota kwake wanena kuti omwe nonse mukavote uko ndigwirizana nazo. Sono ngati zinthu kuja zikasokonekere, munthu amene uja alibe nsotu choti angadandaule kuti yayi simunasankhe bwino, chifukwa akadafuna kuti tisankhe abwinoko akadatuluka ndikusankha anthu amene akuyembekezera kuti akadayendetsa zinthu bwino. Ndichofunikira ndithu kuti aliyense akavote, ndipo ndichomvetsa chisoni kuti pa anthu 100 ena aliwonse anthu mwina tinero anthu atatu aliwonse amene anali ndizo oyenerera kuti akalembetse ndi anthu awiri okha akalembetsa, kuti munthu mmodzi sadakalembetse, ti 33% kuti sadakalembetse. Izi nzomvetsa chisoni ndithu kuti anthu anasankha kuti ena ake akawapangire chisankho chawo. Tiyambe pamenepo. Kali apapa pamene akunena mabishopu kuti akudziwa kuti anthu akumudwa, ndizoonadi kuti anthu takhala tikuvotera ndithu 1994 Abakiri Muluzi ena anasangalala ida adakumudwa pakana 2024 atavoteredwa Malemu Apingu Mutharika palitu anthu ena anasangalala kumaina so adadandaula komanso Apingu Mutharika atachoka ku UDF panali anthu ena anasangalala, anthu amene actually anasangalala kwambiri ndomwe sadawavotere kuti akupanga zimene ife timayembekezera kuti UDF singapange. Kubwera 2009 Malemu Apingu Mutharika anakhala ndi mavuto ochuluka ndithu. 2012 tikuziwa adatisiya nkuzabwera Joyce Panda. 2014 anthu adavotera president opuma Peter Mutharika, koma pa 2019 ndizichaso anthu anati yayi sitidasangalale nazo. 2020 tidakavotaso anthu anati yayi akapume Peter Mutharika tifuna achakwera, koma pali anthu ambiri omwe adavoteraso achakwera ndi boma lawo latonse amene ndiokhumudwa kuti zomwe timayembekezera kuti achita sadachite. Sili pano kuti sizili kwa ineso kuti ndiunkhuze kuti kodi zimene alephera ndi ziti. Komano mabishopu akunena kuti onse watu ndi anthu ngati ife tomwe tili ndizofoka zathu, tili ndizolephera zathu. Sono tikangonena kuti yayi osakavota ndiye kuti siziyenda, tiyeni tikaone kuti pa anthu aliyense ali ndizofoka zake, koma mwina ali ndizofoka zocheperako ndi uti ndi ameneyo akavotere. Sakunena kuti kavotereni uje kapena uje akungokangati kwaongolera anthu kuti yayi kaonenebe kuti kodi amene ali ndizofoka zochepa ndi uti kawavotereni amenewo. Nchofunika ndithu democracy tipite tikatenge nawo gawo. Dr. Dulani, mwanena kuti munalembetsa. Kulembetsa ndi kukavota ndi zinthu ziwiri zosiyana. Mwakonzeka kuti mukavota? Ine singamaphunzisetu za democracy nkukhala osakavota atu, koma siniuziwa kuti ndikavotera ndani. Ndiye ngati mufuna ndifunsa kuti ndikavotera ndani sindifusa fuso limene. Koma mafuna ndidziwe kuti are your decisions personally influenced by outcomes zama research kafukufuku ngaramene mapanga? Ayi, because research ineno ndi Malawi ngata Malawi ena onse. So ine sikuti ndikanena kuti kafukufuku anganene kuti akawina akapambana nduyo ndiye kuti ndikangovotera nawo ndikakhale mbali yopambana. Tanena kuti kuvota tisikavotera kuti kodi amene tikuona kuti angathe kutithandiza dziko lino ndi ndani kwenikweni. Monga ndanenera dziko lino lini mavuto ambiri kuyambira la umphawi, amene angathe kutithandiza pamenepopo ndiye kuti mamanifesto akayamba kutuluka ndizikakhala ndikuunguza tsunami kuti kodi amene akupereka mfundo zokuti neyo ndikukhutisidwa nazo kuti awawadi mwina atakhala kuti izi ndizi achita dziko lino likhoza kupita pasogolo, amene akhoza kapeza vote yanga. Dr. Dulani, zikomo kwambiri chifukwa chotipatsa nthawi kuti ticheze mu Zodiac Exclusive. Zikomo kwambiri Gabriel. Dr. Dulani ndi mphunzitsi wa ndale komanso katswiri wa kafukufuku pa nkhani za ndale muno Malawi komanso maiko ena akunja. Zikomo kwambiri kuti munali pamenepo.